Tere päevast, lugupeetud spordisõbrad! Kätte on jõudnud see oodatud päev, kus olümpiamängude kavas on püsiväleda finaal ja meie oma Eesti võistkond on pika turniiri kulminatsiooniks üks finalistidest. On mõnevõra sümboolnegi, et just 20 aastat pärast püsiväleda leiutamist Eestis ja nüüd, kui püsiväle debüteerib olümpiamängudel, on Eesti sportlased juba olümpiakulla eest heitlemas. Võistluspaik Londonis on sportlaste ootel ja enne hümne ning vastastikust tervitamist on meil just nii palju aega, et heita pilk selle spordiala mineviku. Nagu juba öeldud, püsiväle leiutati Eestis käsi käes laulva revolutsiooniga. Nii pea kui jää hakkas sulama, mõistsid tegusad Eesti mehed ja naised, et hoolimata vabaduses teha, mida hing ihkab, saab maailma suurte ja võimsatega rindapistmine olema ikkagi keeruline. Oleme ju väike rahvas ja meie ressurss andekaid noorsportlasi toota on kordades, mis siin rääkida, kümnetes, sadades kordades väiksem kui suurtel riikidel nagu Venema, Hiina või Ameerika Ühendriigid. Mängust, mida alguses mängiti käepäraste vahenditega taluhoovides, kortermajades, kontorites, sai juba mõne aastaga Eesti säravaim rahvaspordiala, võiks öelda rahvussport, ja välja hakkasid kujunema esimesed professionaalsed sportlased. Ja kuigi meie omad said teatava eduma, levis uus ala kulutulena üle kogu maailma ja aastatuhande vahetudes oli mäng populaarne ka suurtes riikides, kust esimese hooga ei oleks püsiväledale sellist populaarsust oodanudki. Ühendriigid, Aasia suured rahvad ja Venema, mis siin rääkida. Aga ka Skandinaaviast on tulnud väga andekaid sportlasi ja oli juba ette arvata, et kui meie võistkond nii kaugele jõuab ja jõutud on ikkagi tõesti, tuleb tunnistada väga kaugele suisa finaali, siis on meie vastasteks just Skandinaavia või mõne endise idabloki riigi rahvusmeeskond. Nii on ka läinud. Aga nii kaua, kuni võistlejad soojendust teevad, räägime veel korra mängupõhimõtetest. Need on ju tegelikult väga lihtsad. Esiteks ja võib-olla kõige olulisemaks on väledus. Just see võime näha mängus pöördeid ja neist kasu lõigata vajalikul hetkel sportida. Teine põhimõte on püsivus. See tähendab oma liistude juurde jäämist, välja valitud alal pidevalt paremaks saamist ja kolmandaks säästev mõttelaad. On ju mäng pikk ja üks eduvõtmetest on lõppu jõuda säästa ennast ja teisi, tegutseda mõistlikult ja ressurssi hoidvalt. Aga nüüd on soojendus lõppenud, meeskonnad üles rivistatud, hümnid kõlanud ning algab koondiste tutvustamine. Vaatame siis üle meie koondise mänguformatsiooni ning algrivistuse. Kaitse eesmärk on püsiväleda mängus luua teistele mängijatele soodsaid olukordi. Kindlustunnet, et tagalas on kõik korras. Seda positsiooni mängivad tänases finaalis Juhan Parts, kelle koduklubi majandus- ja kommunikatsiooniministeerium on juba aastaid koduse liiga tipus ja toetab agaralt noormängijaid. Partsi kõrval on algrivistuses Jaan Männik Eesti Pangast. Väga väärikas klubi, mis on harrastanud püsivat klassikalist mängustiili. Jaan Männik on aga koduklubisse toonud tublisti väledust juurde ja on Eesti Pangale andnud sootuks uue hingamise. Mida suudab ta anda koondise mängule? Seda näeme juba mõne minuti pärast. Kaitsekolmiku lõpetab, nagu ameeriklased ütlevad, last but not least, Aivar Rehe Sampo Pangast. Mitte kõige suurem klubi, kuid äärmiselt dünaamilise mängupildiga, suisa nauditavad püsiväledat pakkuv Sampo Pank on olnud kuundises esindatud Aivar Rehe näol juba tänaseks 7 aastat. Liigume edasi ja heidame pilgu meie keskaitsele tänases püsiväled olümpiafinaalis. Vasakul äärel Kai Realo Statoilist. See välisklubi mängib Eesti liigas juba 20 aastat ja kuigi mängitakse Skandinaavia stiilis, siis Kai on just viimasel aastal oma koduklubi liidreks tõusnuna näidanud, et Eesti püsiväleda sünnima ei pea ainult ette antud mängujuhist järgima, vaid et õigeid otsuseid osatakse ka meil langetada jooksvalt, operatiivselt. Paremal äärel mängib Aigar Urva, kes on oma koduklubi Hansab asutaja liige ja jätkuvalt löögihoos. Kuigi mäng on 20 aasta jooksul tegelikult ju üsna palju muutunud, on Aigar alati suutnud muutustega kohaneda, tuua klubisse parima maailmapraktika ja mängutehnika ning jääda võitmatuks mitte ainult koduses Eestis, vaid Hansab klubi võistleb liidripositsiooni eest kõigis Balti sarjades. Ründes mängivad täna Allan Martinson ja Rolf Relander. Viimase koduklubi Bellus Fönitsi on väga hea näide sellest, kuidas maailmatasemel sooritus võib tulla siit samast kodusest Haljalast. Belluse jaoks on kodune liiga jäänud sedavõrd väikseks, et hooaeg kulub mängimisele Skandinaavia liigades, kus tänu oma väledusele ja kiiretele otsustele suudetakse edestada konkurente Hiinast ja Ida-Euroopa maadestki. Allan Martinson on tänu oma kiirele ja ründavale stiilile olnud 5 aastat väga nõutud mängija ja ega tal päris oma koduklubi polnudki. Viimasel aastal on ta aga pühendunud nii mõnegi Eesti noortemeeskonna rahvusvahelisel tasemel tippu viimisele ning on olnud nii nimetatud mängivaks treeneriks. Tema kogemused tänases finaalis saavad olema kindlasti hindamatud. Väravas on täna Erika Ilisson ja Sandor Liive. Üsnagi erineva taustaga mängijad, kuid nendele mõlemale on ühine säästev mõttelaad. Tartu klubi Ekoprint on juba aastaid mänginud Skandinaavia liigas ning uksed sinna on avanud nende innovatiivne suhtumine mängu. Toimuda ei tohi absoluutselt mitte mingit raiskamist, olgu siis sportlaste, vahendite või keskkonna arvelt. Sandor Liive tuleb aga Eesti suurimast klubist Eesti Energia ning ta on suutnud suure võistkonna tegutsema panna väledalt ning säästvalt. Suure huviga ootame, kuidas treener need kaks erineva mängustiiliga, kuid samade väärtushinnangutega mängijat suudab panna nii tähtsal päeval koos tegutsema.
Tipuründana on täna Eesti koondises hoopiski inglise päritolu mängija, kellele on usaldatud rünnakute lõpetamine ja see on Patrick Dixon ise. Just see Patrick Dixon, kes on viinud püsiväleda maailma ning tänu kellele nii meie õnneks kui ka õnnetuseks nii paljud rahvad soovivad püsiväledas edu saavutada. Kuid täna on see mees meie koondises ja lõpetab võistkonnakaaslaste alustatud rünnakud. Kuid kohe algab mäng, mängijad on oma kohad sisse võtnud ning avavile kõlab loetud sekundite pärast. Mis küll mõlgub praegusel hetkel koondise peatreeneri Raivo Vare mõtteis. Aga mõelda ei ole siin enam aega, tuleb tegutseda. 4 aastat koondise juures annab Raivole võimaluse peaaegu telepaatiliselt oma mängijaid juhendada. Piisab pilgust, käeviipest ja teda mõistetakse. Mis muud kui jõudu, mäng on alanud, anname sõna stuudiole. Püsivust ja väledust kõigile!